İlyas, küreklere muhkem asılırsak tez vakitte İskenderiye'ye vasıl oluruz. İshak Ağam'ın yaralarını bir hekimin görmesi gerek. Midilli'ye giderim ben. Ağam, Midilli uzaktır. İskenderiye daha yakın. Saatin de iyi değil. İlk önce yaralarını bir İskenderiye'de tedavi edelim. Hem gemi de emanettir. Onu da bırakırız. Hem sonrasında birlikte döneriz Midilli'ye. Değil mi ağam? Birlikte döneriz ağam. Birlikte ziyaret ederiz. Yengemin, yeğenlerimin kabrini. Ağam. Hem Despina. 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 İşte Oruç Efendi. Durduk yere kabir sayıp aileni bilirmiş gibi davranma. Helalin yapmak uğruna her şeyi yakıp gittiğin Despina. Ve başımıza türlü çeşit belalar açan o gemiler. Senin ailen bunlar sadece. Senden bana karındaş olmadı. Sen var 7 denizin korsanlarına baba ol. Baba Oruç diye nam sal. Derya haramileri yüzünden ailemi kaybettim ben. Hem de 2 kez. Bugün bile acımı üleşmeyen, baba hanemiz yerine korsan yatağına koşanlardan bana aile olmaz. Ağam. Hepimizin ciğeri yanar. Ciğerin soğuyacaksa vur, kır, ez beni. Ama bedenindeki yaralar ciğerindeki yaralardan hafif değildir. Evvela İskenderiye'de yaralarını tedavi edelim. Ondan sonra gidelim deriz. Derdimiz, tasamız budur. Beni Midilli'ye götürürsün. Yaralarım umurumda değil. Yolda ölsem dahi beni ailemin yanına defnedersin. Hiç olmazsa cesedim onların yakınında olsun. Neler dönüyor burada Diego? Kilisenin çanını havaya uçuran demircinin yardımcısı burada. Sır muhafızı Eyüp'ün oğlu burada. Tanrı'nın sevgili kulusun Umberto. Aradığın herkes burada. İşlerini tek seferde bitir diye hepsini buraya toplamış. Biri daha var orada. Yüzünü seçemediğim. Kan ve barut
bütün sırları yok etmeye yeter mi Diego? Yetmez Umberto. Sadece toprağa gömer. Toprağa kaldırırsan tekrar gün yüzüne çıkar. Benim de arzu ettiğim tam da o. Şimdi onları bütün sırlarıyla toprağa gömmenin vakti. Sırlar açığa çıkınca ya bizim olurlar ya da onları tekrardan gömeriz. Yok. Yok. Hayır. Siz geçin baba. Hayır olamaz. Hayır böyle bir şey mümkün mü? Zeynep, siz içeri geçin. Kedi mi köpek mi ben bir bakayım. Yoksa burayı izleyen bir çift göz mü? Hadi babam, siz geçin içeri. Hadi. Kapat babacığım, kapat. Ne kedi ne köpek. Tekkeyi gözleyen biri var. Allah yardımcımız olsun. Ağam, şunu sırtına alsan. Derya havası serttir, çarpmasın. Bizi deryanın fırtınası Boran'ı çarptı zaten Hızır. Hem de hiç beklemediğimiz istikametten üflediler rüzgarı. Dur ağam, dur ben yapayım. Çulu çaputu döşek gibi yaptıydım sana yanına. Keşke biraz uzanıp dinlensen. Gök kubbe başımıza yıkıldı Hızır. Gayrı ben yatak döşek görmesem ne olur? Yapma ağam. Gök kubbe senin üstüne çökse sen onu omuzlarında taşırsın. Sen Midilli Fatih Yakup Ağa'nın oğlusun. Bizim sırtımızı yasladığımız çınarımızsın. Ya, sen böyle sarsılırsan biz yerle yeksan oluruz ağam. Ya ben kime yaslanayım? Ulu bir dağ iken beni çökertip giden kardeşlerime mi? Kardeşlerim yüzünden katledilen günahsız aileme mi? Yakup Ağa'nın aslan pençesiyle Ceneviz'in elinden söküp aldığı Midilli'de, bizim vatanımız bellediğimiz adanın göbeğinde, bak neler ettiler bize. Çınar yıkıldı Hızır.
Daha da kalkar mı? Bana söz düşmez belki ama o çınar sarsılsa da dimdiktir hala. Kökü yeri tutar çünkü. Midilli yalnızca memleket değil, emanettir de sana. Midilli bize emanetse tek mil yanmış kül olmuş Niko olan. Toprağın içinde kurt gibi kaynaşan hainleri göremedikten sonra toprağın üstünde ağ olacağına altında ceset ol daha iyi. Midilli'deki hainler kimmiş ağam? Bize bizim diyarımızda hainlik edecek nankörler mi varmış? Yorgo. Gece gece ne oluyor böyle? Hiç iyi şeyler olmuyor Silvio. Densizliğime verin. Affedin efendim. Benden tam olarak istediğiniz nedir efendim? Yetimhanedeki herkesi kimseye sezdirmeden gözetlemenizi istiyorum. Zeynep denen kızı, o çocuğu göz hapsinde tutun. Çocuğun adı Hamza. Yapabilir misin bunu? Tabii ki efendim. Nasıl isterseniz. Son bir şey daha var. Yetimhanede bir adam gördüm. Bir daha hiçbir yerde, hiçbir zaman görmeyeceğime emin olduğum biri. Efendim bahsettiğiniz kişinin kim olduğunu bilmiyorum. Ama isterseniz yetimhaneye girip çıkan herkesi öldürüp sizi bu can sıkıntısından kurtarabiliriz. Daha önce ölmüş birini öldürebilir misin Silvio? Anlamadım efendim. Boş ver. Boş ver Silvio. Sen anlamazsın, anlayamazsın. Senden istediğim o adamla alakalı istihbarat toplaman. Beyaz sakallı bir adam. Ha, görüntüsü seni yanıltmasın. Azami dikkat göster. En iyi adamlarını seç. Kendilerini açık edenler olursa kurtul onlardan. Tabii ki efendim. Emredersiniz. Katil kaçtı, katil! Katil kaçtı! Kim öldü evladım? Ne oldu? Adem'in oğlu Kabil, Adem'in oğlu Habil'i öldürdü. Siz de öyle durdunuz. Cinayet oldu, cinayet! Tövbe estağfurullah. Yok mu duyan? Gören yok mu? Tamam. Katil kaçtı, katil! Kaçan yakalanır elbet babam. Sen dert etme. Senden bir ricam var. Şu sıralar bizim yetimhanenin üzerinde tut gözlerini. Kabil oraya mı geldi yoksa? Katiller mi var orada? Çocuklar var. Çocuğun olduğu yerde katil olmaz, katil olmaz. Babacığım, katil olmasın diye sen orada olacaksın işte. Anladın mı? Ha? Hadi babam. Eyvallah. Katil kaçamaz. Kaçamaz katil. Adem bilmese alem bilir. Halktan kaçsa haktan kaçamaz.
dostum. Bu sessizliğin ürkütüyor beni. İlk kez gözlerinde bir korku görüyorum. Kimdir bu yetimhanedeki adam? Toprağa gömülü bir sırdı. Bugün karşıma çıktı. Beyaz sakallı, güzel yüzlü bir Müslüman derviş gibi görünüyordu ama... Emin ol Diego. Yeryüzünde görüp görebileceğin en tehlikeli adam olabilir. Eğer aklın bana oyun oynamıyorsa... Defol diyorum sana uğursuz kadın. Kızım niye böyle yapıyorsun? Bak yemek yapıp getirdim sana. Bebeğin için yemen lazım. Sanki bebeğimi düşünüyorsun. Ben senin niyetini bilmiyor muyum ha? O İzabel denen kadınla birlik oldunuz, bebeğimi öldürmeye çalışıyorsunuz. Kim bilir neler kattın o bebeğin içine. Aman kızım neler söylüyorsun öyle? Sen benim evladım sayılırsın. Katiller. Sen de İzabel de katilsiniz. Aman kızım neler söylüyorsun öyle? Karnındaki bebek seni zehirliyor, farkında değilsin. Sen dinlemezsen kocana derim ben de. İyi. Yalan. Sen ya da İzabel Oruç'a bir şey söylersiniz. İşte o zaman görürsün. Defol diyorum sana! Kızım ne yapıyorsun? Defol diyorum sana! Yapma. Defol katil, defol! Tamam, defol! Defol! Katiller! Defolun! İshak Han'ın vaziyeti fena. O bizi istemezdi belki ama zorla da olsa onunla gitseydik keşke. Benim de aklımdan o geçer değil ya ama nasıl edecektik? Gemi emanet. Tayfa hatır gönül için canını ortaya koymuş. Hem benim bir an evvel Despina'yı da görmem lazım. Sen böyle hasretlik çekecek adam değildin ağam. Bilmediğin bir mesele mi var? Yengem iyi mi? İyi. Çok şükür. Orada ağamın hali ortadayken dillendiremedim. Despina gebedir gebe. Söylese miydik ki? Belki teselli olurdu İshak ağama. Nasıl teselli olsun? Adamın hanesi cehennem kuyusuna dönmüş. İyice yarasını deşmek olurdu. Ben de o sebepten sustum. Tamam. Benim de sustuğum bir kısım var. Ama ar edip sustuğum. Ben bu Antoine'ın kardeşini hallettiğimizde bir korsana merhamet edip bırakmıştım ya. Belki de dediğin gibi yufka yüreğim açtı başımıza tüm bu belaları. Belki de İshak Han'ın başına gelen felaketlere ben sebep oldum. Öyle düşünme İlyas. Kaderde ne varsa o gelir başa. Zalim illaki bulacaktı bir yolunu zulmetmek için. Kardeşini öldüren adamı bulmak için o herife ihtiyacım vardı. Biz o adamı öldürerek yanlış bir şey yapmadık. Sen de o herife merhamet ederek yanlış bir şey yapmadın. Kaderde ne varsa olur. Topla kendini aslanım, topla. Haydi. Habercinin söylediği mühendisin adı neydi? Ebu Muhammed. Efendim anlamıyorum. Bedevi barbarların elindeki gemi yapan herhangi bir mühendis için papalık bu kadar zahmete neden girer ki? Üstelik sizin bizzat adamı teslim alıp derhal papalığa götürmeniz isteniyor. Radko.
Senin vazifen emirleri sorgulamak değil, uygulamak. Bu Ebu Muhammed Memlükler için çalışıyormuş. İskenderiye'den Silvio'ya haber ulaştır. O bize gerekli tertibatı ayarlayacaktır. Emredersiniz efendim. Şu kitapçı Süleyman meselesi ne oldu? Dört bir koldan araştırıyoruz efendim. Çok yakında neticeye ulaşacağız. Ey yiğitler ey! Kılıç Bey'im. Ne yaptınız? Kendine Poseidon dedirten o kefereyi denizin dibine gönderdiniz mi? Ha? Derya'nın dibine yolladık. Lakin son nefesini verişini gözümüzle görmedik. Ay deliler! Ay yiğitler! Ay! Nasıl da sarılır evladına sarılır gibi. Aferin size be! Helal olsun size! En son ne zaman bana böyle sarıldı hatırlamam. Sanki oruç bütün Akdeniz'i fethetti. Hayırdır Asiye? Ne bu böyle limana yeni düşmüş tazeler gibi ürkek halin? Bu çakalların yarısı senin eline doğdu. Diğer yarısı da zürriyetini sana borçlu. Ben bu haramilerden değil, kızım saydığım Despina'dan korkarım artık. Kızın saydığın. Beni mi kandırıyorsun? Baba oruca korkun olmasa yüzüne bakacağın yok kızın. Yo, vallahi. Sus, yalan yere yemin etme. Despina nasıl? Gördün mü? İyi mi? Delirmiş velet karnında durduğu müddetçe toparlanamaz o. O bebek kanını zehirliyor içten içe. Farkında değil. Bir de katiller diye adımızı sayıklayıp duruyor. Bir duysan. Ne katili be? O nereden çıktı? İşte kocasıyla arasını bozmak için bebeği öldürmeye çalıştığımızı söylüyor. Hoca bir şey derseniz ikinizi de yaşatmam diyor. Fatso. Düpedüz delirmiş bu kadın. Seni de biliyor. Neyimi biliyor? Yani baba oruçla yakınsın ya. Hakikati ona söylersin diye. Hana gelip gidiyor ya. Söyleyecek misin? İşine bak. Senin kaynattığın fitne kazanı yüzünden o kadın düşman oldu zaten bana. Şimdi de bela ettiğim vaziyetleri toparlamaya çalışıyoruz. İzabel bak vallahi bildiğin gibi değil o mevzu. Kes! Şunu iyi bil. Eğer bu mesele yüzünden oruçla karşı karşıya gelirsem seni harcarım. Gerisini o zaman sen düşün. Ne yaptım ben şimdi? Bir emriniz var mı efendim? İstese yerine getirecek sanki. Adama ne çıkışırsın Cafer? Sen üzerine düşeni yapabildin mi? Ama beyim... Ama beyim ne? Söyle. Ama beyim ne? Ne söyleyebilirsin ki? Beyim sen hiç merak etme. Bu oruç meselesi daha fazla uzamayacak. Nasıl olacak o iş Cafer ha? Nasıl olacak? Söyle bana. Etraf baba oruç diye inler. Adamın namı gün ve gün efsaneleşir. Sen mi bitireceksin onu? Sen de onun gibi çapulcunun tekisin. Ama o en azından girdiği işte muvaffak olan bir çapulcu. Sen merak etme Kılıçoğlu beyim.
Yalnız sen ve ben değiliz oruca bilenen. Başkaları da var. Umarım bu balık avı verimli geçer. Yoksa artık tek göz Teo'ya verecek para kalmadı. Sözde sizi ben korurum. Emniyetinizi sağlarım deyip herkesten fazla o eziyor bizi. Sus dostum. Sus, yerin kulağı var. Duyan duysun. Ne yapacak? Duymuyor ki. Sarhoş mu acaba? Hayır baygın. Yaralı galiba. Koş. Adam zor nefes alıyor. Hemen yetiştirelim şifacıya. Belki gayret talihi döner de yaşamaya devam eder. Hadi. Ha reis, yeğenime çarşıdan bir şeyler mi alsaydık? Böyle eli boş gidiyoruz ama. Dur buraya İlyas. Hele bir bebe de olsun. Erkek mi kız mı görelim. O zaman ne gerekirse alırız. Beklemeye lüzum yok ha reis. Baba Oruç'un evladı ne olacak? Aslan gibi erkek olacak. Ben öteberi alalım derken libas dedim sanma ha. Demirciye gidip şöyle güzel bir kılıç mı dövdürsek? Az evvel kulağıma çalındı da. Sevindim vallahi. Demek artık gerçekten baba oruç alıyorsun ha? Allah hayırlı uğurlu etsin. Meraklı hatunlar gibi laf mı dinlersin Şahin? Ben zaten latife ederim ha reis. Yoksa erkek mi, kız mı mühim değil. Allah babasına layık bir evlat etsin. En mühimi o. Acınız var diye ses etmem. Başınıza gelen felaket herkes gibi beni de üzdü. Lakin şöyle de bir hakikat var. Bu deryalar alışkın olmayan adamı işte böyle çarpar. Yol yakınken geri dönün. Daha fazla masum insanı felakete sürüklemeyin. Demek bize deryaları layık görmezsin. En son Ansuan da böyle laflar etmişti. Ama akıbetini bize değil, deryalara sor. Bak İlyas, beni boğuştuğun sırtlanlarla karıştırmayasın. Ben onlara benzemem. Ailem bir felaketi daha kaldıramaz. Şahin! İlyas. Bak Kılıç Bey'in oğlu. Biz senin gibi babamızdan miras gemilerle deryaya açılmadık. Kendi namımızla açıldık. Gemi sahibi olmadan hasım sahibi olmak da bizim için şereftir. Peki o vakit. Şimdilik yasınızı tutun. Ama unutmayın ki müsamaha devri bitti. Kesesinde UNITA'nın akçesini taşıyanları bu deryalar taşımaz baba Oruç. Artık dostunuz da belli, hasmınız da. UNITA'yı sen boş koy bir kenara. Deryalarda bir ben olacağım, bir de öz kardeşim. Bize pençe savuracak alıcı kuş, evvela kellesinin gideceğini bilmeli. Haydi bakalım Kılıçoğlu. Görelim Şahinliğini. Haydi bakalım.
Hoş geldin Oruç. Hoş bulduk. Sen de hoş geldin İlyas. Hoş bulduk. Alırım. Ne oldu? Yüzünüz gülmez olmuş. Yok be Despina. Bir şey yiyemedik ondandır. Ben size hemen sofra kurayım. Dur hele dur. Asıl sen nasılsın? Solgun görünürsün. Bulantılar başladı biraz. Malum bebek. Var haberi dedim ona yolda gelirken. Yengem, hele yeğenim doğsun sağ salim. Yürümeye başladığı gün kılıç talimlerine başlarız inşallah. Sünnetinden evvel rıhtımı çakallarına da meydan okumazsa ben de İlyas değilim. Nereden belli ya erkek olacağı? Belki de anasına yoldaş bir kızımız olur. Ha? Anası gibi güzel. Hoş geldin Oruç'um. Hoş gördüm. Yanında biz varken sana kimse elleşemez, tasalanma. Dükkanı ve evi kapatıp şuradan gidene dek yanımda olsanız yeter. Her gün korkulu rüya görmeye niyetim yok. Buradan gidince İshak arasa da bulamaz beni. Yorgo! Katil! Durun! Siz ilişmeyin. Kimse karışmasın. Yanlışın var İshak. Sana kim ne dediyse yalan demiş. Yanlışı seni adam saymakla yaptım ben. Ne durursunuz bre? Haydi yürüyün. Senin saklanacak, sığınacak yerin kalmadı Yorgo. Mezara girsen cesedini almaz toprak. Yürü. Sakın yapma. Yürü. Yorgo. Dediğin gibi Hale'ye kinlidir. Fakat bu kadarına cesaret edebilir mi?
Çökelim gırtlağına. Çökelim, söyletelim. O zaman görürüz cüreti ne kadar. Eşkıyanın ağzına bakıp kan dökenin eşkıyadan farkı yoktur Niko. Sadece o Poseidon denen herifin lafıyla değil. Başka şeyler de var Süleyman Usta. Usta, İshak ağam Yorgo davasını açınca ben bir etrafı kolaçan ettim. Nerelerdedir, ne yapar bu ara Yorgo diye bir sorup soruşturdum. Fakat Yorgo yok ortalıkta. Ne demek yok? Yok işte. Bizim geldiğimizi işitmiş konu komşudan. Sonra da bir bahaneyle çıkmış dükkandan. O vakitten beri gören duyan yok. İşte bu vaziyet kötü. Haberi var mı İshak'ın? Yok. Söylemedim İshak'a ama. Bu ızdırabın içinde başına başka bela açmasın dedim. Doğru yapmışsın Hazır. Bunca eğri herif dolaşırken ortalıkta. Bir bizim doğru olmamız ne işe yarar? Düşünür dururum böyle. Ha bir de İshak ağamla Yorgo bir yerde karşılaşırlarsa neler olur diye düşünmeden edemem. Gel, gel. Bırak. Bırak beni İshak. Benim bir suçum yok diyorum sana. Bırak beni. Madem suçun yoktu neden adam tuttun ha? Neden saklandın? Ben sana söyleyeyim. Çünkü peşine düşeceğimi biliyordun. Çünkü senin gibi bir farenin bile canı kıymetli. Bu toprağa iyi bak. Benim günahsız sabilerim, melek kalpli hatunum yatıyor bu toprağın altında. Ailenin katlinden nasıl beni mesul tutarsın İshak? Benim yüreğim yanmadı mı sanırsın? Yüreğin mi? Senin yüreğin de mi vardı? Ha? Madem yüreğin vardı, gelip hasımlık yapaydın. Yürekli adamlar gibi yapaydın ama. Poseidon gibi bir katilin ardına saklanıp hainlik yapmayaydın. Poseidon mu? Benim öyle alçaklarla ne alakam olabilir? Onu kimse görmedi değil mi? Hayır. Balıkçılar getirir getirmez size haber verdim. Bu adamı ayağa kaldırman gerek şifacı. Teo, sence burada böylece yatan adam gerçekten o mu? Onun ayağa kalkması gücümüze güç katacak. Elinden gelen her şeyi yap. Onun işi artık kimyadan çok simyaya, tıptan çok büyüye kalmış. İstersen şeytanla işbirliği yap ama bu adamı ayağa kaldır. Sırf kızın oruçta kaçtığı için mi bu kin? Ona duyduğun öfke yüzünden mi? Benim kinim bir tek oruca değil. Hepinize. Benim kaderimle oynayan babanıza. Ne dersin sen be? Baban Sipahi Yakub'a önce memleketim Midilli'yi aldı elimden. Sonra da sevdiğim kızı. Bana bak. Hesaptan kaçacağını sanıyorsun ama kurtuluşun yok. Sus! Sus da beni dinle! Sizin anneniz Hatice, eski adıyla Katerina, benim sevdiğimdi. Biliyor musun? Ama babası kızını bir Rum çocuğu yerine Midilli'yi fethetmiş Türklerden birine vermenin daha uygun olacağını düşündü. İyi. Dedem adamın hasından anlıyormuş demek ki. Kızını babama vermiş. Senin gibi bir şerefsize değil. Siz her şeyimi aldınız benden. Ben de sizden aldım. Gücüm yettiğince pişman değilim. Seni kendi ellerimle geberteceğim.
ki Ebu Muhammed denilen Arap bu kadar kıymetli. Çok daha kıymetli. Bunun kat be kat fazlasını onu teslim ettiğinde alacaksın. Bu kadar altın için Memlük Sultanı'nı bile kaçırırım ben. Yeter ki sizi gönderenler bu kadar cömert olsunlar. Allah'ım, ağır bir imtihandan geçirirsin beni. Bir yanım düğün bayram, bir yanım kapkara matem. Evladım doğacak diye güller açar kalbimin bir yarısında. Diğer yarısında ağamın ailesi. Benim yüzümden neler geldi başlarına. Kan akar yaralarımdan. Yine de bir şey belli edemem hatunuma. Üzülmesin. Bebeğime bir şey olmasın diye. İbrahim Aleyhisselam için ateşi nasıl gül bahçesine çevirdiysen, benim de şu kalbimin bir yarısını Gülistan'a çevir ya Rabbim. İshak ağamın yüreğine ferahlık ver. Eyüp Nebi'nin yaralarına kurt düşüren de sensin. Onu iyileştiren de. Eğer varsa benim bu acımın bir dermanı, bahşet ya Rabbim. Ağam, yengem sofrayı kurdu. Seni bekleriz. Gelirim. Gelirim. Nasılsın ağam? Nasıl olunur ya Hızır? Mezarlıktaydım. Onlar yerin altında diri. Ben yerin üstünde ölüyüm. Bu senin aban. Senin üstünde niye kan var ağam? Beynimi kemiren bir kene vardı. Onu söküp atmaya uğraştım. Oradan sıçramıştır. Ağam. Biz döner dönmez yorgunun ortalardan kaybolduğunu neden hemen söylemedin Hızır? Bunca acının içinde başına yeni bela aç istemedim ağam. İşte. Kardeşlerimin biri beni belaya salar, öyle yaralar. Diğeri beni beladan korumak ister, öyle yaralar. Böyle kardeşlerim olduktan sonra beni yaralamak için düşmana ne hacet? Yorgo. Öldü mü? Kaçtı. Şimdilik.
Che lesa, Barbarossa.